bien que l'on t'épouvante et que l'on te rassure. Pour la dernière fois, je maudis ta luxure, ô toi qui m'enfantas ce peuple d'Israël. Ton époux est un Dieu, femme, et non pas un homme. C'est le clément, le saint, le béni qu'on me nomme. Ouais, parole de l'Éternel. Le jour, dit le Seigneur, où tu fus mis au monde, tu gisais dans ton sang comme une chose immonde. Personne, entre les tiens, n'avait enveloppé ton petit corps sanglant essuyé par l'ordure. Elle t'abandonna, ta mère impie et dure, dès que ton nombril fut coupé. Et comme elle avait eu moins de pitié qu'une ours, je t'ai purifié, moi, dans l'eau d'une source. Je t'ai frotté de sel et je t'emmaillotai. Tu cessas par mes soins d'être une enfant débile. Tu grandis et voilà que tu devins nubile. Je voyais croître ta beauté. Puis ton sein délicat se gonfla davantage, quand le divin qui vient aux filles de cet âge apparut sur ton corps. Je t'engageai ma foi, aux chercheuses d'amour qui t'est mal souvenues. Et, voulant épargner la honte d'être nue, j'étendis mon manteau sur toi. Tu fus à moi. J'aimais la beauté de tes joues. Je te fis belle et riche, il faut que tu l'avoues. Je te vêtis de lin, je parais ton turban. Je te nourris de miel et de fleurs de farine. Ton souffle s'exhalait de ta jeune poitrine, comme le parfum du Liban. Je mis un diadème au front de l'épousée. Avec le fin rubis et l'opale irisé, j'ornais tes noirs cheveux, ta gorge, tes bras nus. Je suspendis de clairs anneaux à tes narines. Et toi, si j'en trouvais tes robes purpurines, tu rêvais d'amants inconnus. Regarde, au temps du rite, l'impudique chamelle, nous t'avons vu ardente et lascive comme elle, lorsqu'elle aspire l'air par ses larges naseaux. Elle rôde affolée et rien ne peut lui plaire. Certes, c'est bien le vent du mal qu'elle flaire, et non pas la fraîcheur des eaux. Brûlante de désir parmi les térébintes, tu suis à nos amours légitimes et saintes. Tu suivis l'étranger, multipliant tes pas, rieuse et chuchotant des paroles câlines. Tu te prostituas sur toutes les collines, avec des dieux qui n'en sont pas. Afin de les parer, ce fut ta grande joie de prodiguer l'argent, l'or, les tissus de soie. Ton huile et tes parfums que je t'avais donnés coulèrent pour des dieux semblables à des bêtes. Oui, mon plus pur encens, la myrrhe de mes fêtes, tu les consumas sous leur nez. Je ne déchaînais pas encore ma colère, et tu disais, voilà, j'ai reçu mon salaire, lorsque j'avais rempli ta grange et ton cellier. Mais soudain je changeai tes vignes en broussailles, moi, puisqu'il était loin le temps des fiançailles, et que tu pouvais m'oublier. Je te précipitai de ton orgueil de reine. Devant tous tes amants, je pris ta longue traîne, et je la relevai par-dessus tes cheveux. Tous, ils virent ta honte, et détournant ma face, je leur dis, prenez-la, qu'elle vous satisfasse, car ce n'est pas moi qui la veux. Je dis, ô malheureuse, et tu fus lapidée par tes amants de Tyr, d'Égypte et de Chaldée. C'est en vain que le phare avivait tes grands yeux, que l'amour brûlait sous tes longues paupières. Ils t'accablèrent tous avec de lourdes pierres, ils t'écrasèrent sous leurs yeux. Tes enfants, dispersés au loin, te crurent morte. Moi, je compris combien ta douleur était forte, car tu n'osais pas même espérer mon retour. Tu ne me savais pas près de ceux qu'on opprime, et tu te fis, afin de mieux pleurer ton crime, aussi chauve que le vautour. Regardez-la, vous tous, elle est couchée à terre, la fleur des nations, aujourd'hui solitaire, comme une veuve, éclate en sanglots chaque nuit. Qui, dans son désespoir, pourrait assez la plaindre? À force de pleurer, ses yeux semblent s'éteindre. Voilà qu'elle s'évanouit. Mais non, réveille-toi, lève-toi, mon aimé. Mes caresses t'auront bien vite ranimé. Retournons au désert, la terre des chaleurs où je t'avais mené au jour de ta jeunesse, afin que dans tes yeux l'espérance renaisse, ne sera plus qu'un lit de fleurs.
Viens, ne t'enfonce pas dans ta douleur sauvage. Oublie à tout jamais l'opprobre du veuvage. C'est moi qui te reviens, moi, dont le cœur se fend, lorsque je vois des pleurs mouiller ta face amère. Je n'ai pu t'oublier, non, pas plus qu'une mère ne peut oublier son enfant. Viens, viens, tu me seras fiancé en justice. Je veux qu'une clameur immense retentisse, et que tes fils lointains reviennent consoler. Plus de vaine splendeur et plus de bigarrure, tu te revêtiras comme d'une parure de tes fils enfin rassemblés. Ô mère de mon peuple, écoute et sois bénie. Mes mains sèchent tes yeux, ton angoisse est finie. Je ne me souviens pas des crimes expiés. Vis en paix, que les rois ne souillent plus ma couche et ne livrent jamais au baiser de leur bouche que la poussière de tes pieds.